Skagamenn hafa átt góðu gengi að fagna síðustu vikur eftir að félagið hélt sér upp í deild þeirra bestu á Íslandi með 3-2 endurkomu sigri á Keflavík í loka umferð Pepsi Max deildar Karla var komið að undanúrslitaleiknum í bikarnum aftur var mikið undir gegn Keflavík en nú á Norðuráls velli á Akranesi Gísli Laxdal Unnarsson kom skagamönnum í forystu á 10. mínútu leiksins og gerði sér lítið fyrir hann tvöfaldaði forystuna stundarfjórðungi síðar 2-0 fyrir í á 27. mínútu leiksins en staðan var óbreytt í hálfleik Ekki var verkið auðveldara fyrir Keflvíkinga þegar Davíð Snær Jóhannsson fékk að líta rauða spjaldið miðjan síðari hálfleikinn. Mörkin urðu ekki fleiri í leiknum og skagamenn fögnuðu innilega sæti í úrslitaleik mjólkur bikarsins sem fer fram á Laugardalsvelli 16. október næstkomandi. Við hérna vörðumst virkilega vel, ég meina við erum búin að spila núna tvo leikja á móti Keflavík. Joey Gibbs hefur ekki sést neitt, Alex Davey, Óttar Bjarni búin að vera geggja, Sindri djúpur á miðinu, við erum búin að vera frábæri varnarlega líka, Árni Marnó í markinu. Grimmt ákefð allt saman sem við ætlum að taka með okkur inn í hérna bikarúrslitaleikinn því að við erum ekkert að fara þangað til þess að gera neitt annað heldur en að vinna. Þetta engin draumur. Þetta að fara að vera veruleika og hérna þeir eru hérna stuðningsmennir eru til að styðja við baki á okkur. Við erum að sýna þeim að það skiptir okkur máli að hafa svona góða stuðningsmenn með baki á okkur. Við viljum vera saman í þessu einheild stuðningsmennir, leikmennir, allt félagið. Við viljum standa saman og við ætlum að landa titli í ár. Með leiknum sem svo margir höfðu beðið eftir. Vestri Víkingur í undan úrslitum bikarsins en bikarævintýri Vestra hélt áfram eftir að liðið sló þáverandi Íslandsmeistara Vals úr leik fyrir vestan en nú var komið að leiknum gegn nýgrindum Íslandsmeisturum Víkinga og þá meistara völlum í Frostaskjóli þar sem að ekki var hægt að leika á Ísafirði. Það var lítil bikarþinga í Víkingum. Kristall Máni kom Íslandsmeistarunum í forystu með marki úr skyndi sókna 2007. Mínútu leiksins eftir að vestramenn vildu fá vítaspyrnu í sókninni áður. Mark Kristalls taldi staðan 1-0 fyrir Víkingum og þannig stóðu leikar í hálfleik. Það var svo 70. mínútu sem Kristall skoraði annað mark leiksins upp á sitt einstæmi, sett hann boltan fyrir sig stöngin inn 2-0 fyrir Víkingum. Þá vantaði Kristalli bara eitt mark til að fullkomna þrennuna. Kvami Ký sendi boltan inn fyrir vörð vestfirðinga. Þar var Kristall Máni mættur og fullkomnaði þrennuna og gull tryggði sínum mönnum sæti í úrslitum tvenna í boði fyrir víkinga á þessu draumatímabili. Við sýndum bara karakter. Vestarmenn voru hrikalega öflugir og velspilandi og voru líka grjótharðir. En þarna, við tókum bara vel á móti þeim og þurftum 2-3 gæða augnablik frá Kristalli til að klára þetta. Annars voru bara mjög þéttir, við fengum alltaf skot á okkur en þetta var ekki bestu leikur okkar en bara við sigur hefðin og karakterinu strákum er alveg einstök. Við höfum sannað það núna að karakterinu í góðu lagi sem við gert í allt sumar og skullotun náttúrulega að vinna tvöfalt og komast í sögu bækurnar og tvær vikur úrstaleik, við jöfnum okkur eftir þennan leik og verðum klárir. Draum úrstaleikul, móti skáðan líka.